Baengh orn nyei mienh muoz-doic aengx duqv buangh loh. Zorqv yie caux zungv mienh muoz-doic baengh orn yiem longx nyei. Ih ndorm mingh church mingh leiz-baaix, lungh oc opv nyei, lungh duih mbiungc mbaengx hiuv aqv. Lungh maiv maengh maiv muoqv nyei. Ninh mbuo naaiv duih liuz mbiungc zuqc duqv mbu'ziex i hlaax fai buo hlaax nyeic hnangv, maiv dietv mbiungc njiec. Horpc duih nyei lorqc. Yiem Meiv Guoqv naaiv ih zanc naaiv ninh benx wuov lungh yuoqv lungh aqv, mv zeiz wuov ih suiv gorngv aqv. Ngorc ziqc koiv ninh mbuo huaav duih mbiungc daaih wuom yiemx, yiemx biauv, yiemx gaeng-zuangx daic, yie mbuo naaiv nyutc jorm-jorm pui gau mbuo ndopv baac mbiaatc nyei se gaax. Gorngv mbuo mv yiem joux huaav, mv yiem jiex naaiv, mienh gorngv naaiv maaih deix yaac mv sienx. Naaiv ninh za'gengh hnangv naaic wuov. Caux jienv mbuo mingh. Ih hnoi naaiv leiz-baaix hnoi, mingh leiz-baaix, mingh zoux leiz-baaix, mingh zoux leiz-baaix, mingh buangh mienh buangh muoz. Zinh ndaangc mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh wuov, gorngv zoux ndeic oc, yie jangx zuqc yie gorngv jienv joux waac mangc gorngv. Loz-hnoi naaiv 50 hnyangx jiex daaih, huaav Janx-Taiv deic-bung, houh saeng, maaih deix mienh naaiv ninh mbuo sienx Tin-Hungh oc, da'naaic mbuo zoux se mv gaengh duqv Tin-Hungh, ninh mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh. Yie mbuo yiem wuov jiex Jauv-Louh Loih nzuonx njiec Korng Laan, mingh wuov janx nyei da'naaic natv, norm mv zeiz lorqc, zeiz nyei fov. วันอาทิตย์ hnoi naaiv, ndeic-sieqv cuotv daaih yiem nzuonx ndau jauv-hlen, maaih deix oix nzuonx ndiev mungv, maaih deix mv nzuonx. Yie mbuo gorngv, naaic gaax ninh mbuo ih hnoi mv zoux gong fai? Ninh gorngv, ov, ih hnoi naaiv leiz-baaix hnoi mv zoux gong nor. Dongh naaic mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh, yie gorngv naaic gaax ninh mbuo, mbuo mv zoux gong naaic, mv mingh baeng dingc miev naaic, ninh mv zeiz hnoi hlo jienv faaux deix naaic. Ninh mbuo gorngv mbuox yie mbuo, mv zuqc lorqc, Tin-Hungh tengx jienv, dingh hnoi yaac wuov daaih zoux duqv nyanc nyei nor. Yie mbuo caux yie mbuo doic gorngv ga'sie deix mienh naaic duqv haaix nor zuqc dingh aqv. Dingh liuz naaic, dingh yietc hnoi naaic, mbuo deic-bung naaic gorngv maaih hnyapv miev, yietc hnoi hnyapv duqv camv deix nyei wuov. Deix sieqv wuov mv mingh zoux gong, ziangh guanh nyei yiem biauv nzengc nziaauc hnangv nor. Ih zanc naaiv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh daaih naaiv, wuov ninh benx zuqc hnangv nor gorngv daaih zeiz nyei. Mienh muoz-doic, hnangv mbuo loz-hnoi mbuo deic-bung naaic, mbuo zoux gong naaic, mv jangx zuqc maaih dingh, mv longx hnangv, mv longx zungv mv dingh. Mv longx yaac zoux gong mingh. Ih zanc naaiv mbuo njiec naaiv gemh, mbuo njiec naaiv wuov ndau-baengh daaih hiuv duqv naaiv lungh ndiev daaih naaiv, ninh mbuo zoux gong naaic zoux biaa hnoi hnangv. Nziaauc i hnoi, mv baac ninh mbuo zoux maaih ziou maaih fouv nyei. Mbuo yiem gemh hlang naaic, yie mv haih jiex oc. Mv haih jiex oc. Ih hnoi mbuo zoux gong hitv kuonx hnoi dingh nzengc. Maaih norm hnoi naaic mbuo mv zoux gong hitv kuonx naaic yie mv haiz jiex. Yie haiz naaic yiem wuov loz-jauv oc. Loz-jauv naaic ninh gorngv gingc fai gec naaic oc, gingc oc. Dongh naaic yie jangx zuqc gorngv nyei gux mbuo gorngv gingc, gingc nziaaux oc, mv dungx gorngv waac mbui oc. Dih hnoi naaiv nziaaux buonc aqv. Hnoi naaic mienh yiem biauv yaac mv doic gorngv waac mbui, yaac mienh muoz-doic mv baac mv duqv. Haaix nor yaac hiuv aqv. Mv baac ih zanc mbuo sienx Tin-Hungh daaih naaiv, mbuo naaiv Meiv Guoqv nor, maaih deix gorngv gingc, maaih deix gorngv mv gingc. Gingc mv gingc dongh wuov yiem mbuo daaih hnamv mangc gaax mienh muoz-doic, cie njunh faaux njunh njiec naaic hnangv zuqc gingc haic. Mv hiuv duqv deix jauv naaiv mbuo dorh mingh zaah mangc gaax. Yangh loz-jauv nyei mienh yaac fih hnangv, mv gaax zaah mangc gaax deix jauv naaiv, loz-hnoi daaih zanc naaiv mv fih hnangv. Wuov jiex lomh ndiev naaic maiv wuov mienh faaux njiec oc. Jiex lomh ndiev naaic, saav lomh dorngx naaic, nziaaux hlo naaiv daaih, buonc daaih ndiangx nauv nzengc deix naaic, mv hiuv duqv weic haaix diuc yaac hiuv lorqc. Gorngv deix jienv naaiv bun mienh muoz-doic mbuo lomh nzoih hnamv mangc gaax. Mbuo Iu-Mienh aeqv, mouz dauh loz-hnoi naaic, mbuo yangh wuov buoqc zaangc naaic, ganh nyungc buoqc zaangc oc. Ih zanc naaiv daaih ga'naaiv taux Meiv Guoqv daaih, maaih deix ninh tiuv daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Liuz nor ninh mbuo jauv naaic ninh mbuo buatc ninh ganh buatc nyungc aqv. Buoqc zaangc Tin-Hungh naaiv haaix norm gorngv lorh mienh muoz-doic, mbuo mv zuqc sipv mienv, mv zuqc gatv zeiv, naaiv deix gengh mv zuqc zuqc zeiv naaic, maiv zuqc zoux nyei mienh muoz-doic. Janx koi njaih daaih mienh muoz-doic, mbuo haaix dauh buonv duqv njaih nyei fai? Janx koi eix nzongh daaih. Yie maaih wuov eix nyei caengv ga'lorqc, mv baac yie ganh hnangv yie mv haih mingh. Mbuo haaix dauh maaih eix nzongh aqv, gorngv zuqc longc doic nor mbuox yie maah, yie maiv tuoqv. Mv baac Monday naaiv njang hnoi naaiv mingh ngamv jienv qiex maengx gaax nor maiv hiuv. Maaih deix mingh buonv, a'hnoi duqv maaih deix zuqc buonv duqv loh, muoz-doic njaih naaiv. Mingh lorz nor mv duqv, maaiz duqv caengv daaih nor zuqc mi'aqv loh. Saa^lomc Mienh naaic mbuo nyei a'leiz naaic mbuo hiuv nyei oc. Dauh hnamv fih hnangv nzengc. Haaix dauh buonv duqv nzei, zorqv daaih hietv jienv YouTube, hietv jienv Facebook, bun yie mbuo dongh mv gaengh mingh deix naaiv, mangc gaax haih guen zuqc deix yie mbuo oix mingh fai haaix nor wuov zoux guangc gaax lueic nyei mienh muoz-doic. Lueic mingh saau nyei. Naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaiv, hnangv jangx yie gorngv wuov, ninh maaih ninh a'leiz nyei. Mbuo yietc hitv naaic mbuo duqv mingh buangh nzunc doic. Gorngv mbuo yiem loz-jauv oc, yaac fih hnangv nyei lorqc, hnangv haaix yaac fih hnangv lorqc, mv baac yiem loz-jauv naaic mv norm a'leiz ninh mv maaih. Maaih gorngv yietc hitv mbuo duqv buangh nzunc doic naaic, mbuo mv nangc haih duqv buangh. Buangh se maaih nyanc maaih hopv, zoux nyanc zoux hopv fai caux norm zipv naaic mbuo buangh doic hnangv. Ninh hnangv naaic, hnangv mbuo sienx Tin-Hungh naaiv, ninh siec hnoi, gorngv mbuo daaih lueic oc, mv dungx lueic, jien mingh qiemx nyei, siec hnoi mbuo duqv buangh nzunc doic. Siec hnoi mbuo duqv buangh nzunc doic gauh maaih jiu tong deix. Daaih taux laangz deix loh mienh muoz-doic, taux naaiv mungv deix loh, jangx wuov yie domh jauv mv zuqc taux naaiv jauv-dorn, gan naaiv jauv-dorn mingh. Lungh opv nyei hnoi aac, ndorm opv taux hmuangx. Norm clip buangh mbuo nzengc jupc naaiv mienh muoz-doic. Ih hnoi naaiv leiz-baaix hnoi, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun yietc zungv. Buangh meih mbuo dieh norm clip. Laengz zingh mbuo guangc ziouc mangc, laengz zingh mbuo zatv like zatv share nyei mienh, bun mbuo dauh dauh sin zaangc wangc siangx, baengh orn nyei, maiv zei maiv naanc. Dieh hnoi buangh jiex.